I te iʻoa o te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Moʻa. ʻĀmene. Tō mātou Fatu, tei mātou nei raraʻa tāpaʻo i teie nei fare. Mātou te feiā haʻuti, mātou te feiā ʻori, tei roto mātou e tataʻuraʻa ʻori, ʻori te hiti i teie vāhi. ʻUa tae mai māua Moeata i roto i te fenua, te fenua i te mau taʻata i fāriʻi mātou. Haʻamāuruuru nei mātou ia rātou, tō rātou fāriʻi pōpō mai ia māua, e ʻo Sabrina māua Karma. E tō mātou mau fētiʻi ʻo tei tae mai nā te fenua Tahiti. Tē tāparu nei mātou ia ʻoe, ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe te taʻata i tae mai i te mahana nō te mātaʻitaʻi i te tataʻuraʻa. Te Fatu, ʻua ʻite ʻoe, te māfatu o te mau taʻata, ʻo tē haʻa nei i te ʻohipa. Hōroʻa mai ʻoe i te māramarama ia rāua, i tō rāua haʻaraʻa nō te tataʻuraʻa. Te Fatu, hōroʻa mai ʻoe i te māramarama i roto i te feiā ʻori, ʻia ʻori rātou tā rātou ʻori. Te Fatu, hōroʻa mai ʻoe i te māramarama i roto i te mau feiā hiʻopoʻa. Ia Cécile, Karl e Moeata. ʻIa hōroʻa rātou, tō rātou